Anw gyfeillion, diolch yn fawr iawn i chi am droi mewn i'r myfyrdod hwn unwaith yn rhagor. Mae'r myfyrdodau am yr ychydig wythnosau nesaf mae'n mynd i fod ychydig yn wahanol i'r hyn y maen nhw wedi bod dros y flwyddyn a hanner ddiwetha. Y rheswm dros hynny yw'r ffaith bod Eglwys Seion, neu capel Seion yn edrych, yn Llandysul, yn dathlu 150 o flynyddoedd o fodolaeth eleni. Codwyd y capel yn y flwyddyn 1870-71 ac agorwyd y capel yn y flwyddyn honno. Ac fe ddath nifer o aelodau horeb, lle roedd mwyafrif o bobl Llandysul yn mynd i addoli ar y sil, mwyafrif o annibynwyr dylen ni bwysleisio, yn mynd i addoli ar y sil yn mynd lan i horeb. Ac fe ddath y rhai oedd yn byw yn Llandysul o horeb i melodi yn Seion yn Llandysul. Ac fe ddath Eglwys Seion i fodolaeth yn 1871, felly 150 o flynyddoedd yn ôl. Ond nid yr unig hynny, mae achos annibynnol yn Llandysul a'r cyffiniau ni'n llawer hyn a hynny, yn mynd nôl i'r 50, 60, 70. Felly, fi am ystyried 1671 fel y cyfnod mwyn hwyluso pethau a cael ein 350 o flynyddoedd yn ôl. Felly, ni'n dathlu 350 o flynyddoedd annibyniaeth yn ardal Llandysul a 150 o flynyddoedd yn Seion Llandysul eleni. Ac fe garen ni bwysleisio bod llawer o'r hyn a nath yr anghydffurfiaeth ac mi roedd yr annibynwyr ymhlith yr anghydffurfiaeth, oedd y bydyddwyr ac yn nes ymlaen yr undodiad a'r presbyteriad nes ymlaen wedyn, neu'r methodistiaid yn cael ei ystyried fel anghydffurfiaeth, a'r Wesleyiad mae nid anghydffurfiaeth mewn gwirionedd oedd y presbyteriad a'r Wesleyiad yn y ddechreuadau. Beth bynnag, mi roedd yr anghydffurfiaeth wedi cyfrannu yn heleth iawn i fywyd cenedlaethol Cymru. Ond y blynyddoedd diwetha yma cyfraniad yr anghydffurfiaeth yn cael ei anghofio. Pan bod yna rhyw ddigwyddiadau mawr yn gwahanol lefydd erbyn hyn, ychydig o sôn am gyfraniad y capeli anghydffurfiol sydd yn y dathliadau hynny. Mae'r llyfrau hanes yn cael ei ysgrifennu a mae'r anghydffurfiaeth yn cael ei esgeuluso, bwrw o'r neilltu neu dim llawer o sôn am eu cyfraniad nhw. Ac mae hynny yn drist ofnadw, oherwydd mi roedd cyfraniad yr anghydffurfiaeth yn gyfraniad enfawr. A dweud y gwir, a dyma ddadlwm heiddo i, anghydffurfiaeth sydd wedi cynnal y dystiolaeth radical Gristnogol ar hyd yr oesoedd. Nid jyst ers dechrau adau anghydffurfiaeth yng Nghymru, ond ers y dechrau yn 10. Anghydffurfiaeth oedd y Cristnogion cyntaf. Pobl yn gwrthod cydymffurfio gyda y rheolau oedd yn bodoli yn y gyfundrefn Iddewig. Anghydffurfiaeth oedd nhw. Pobl oedd yn gweud i fod yn bwysicach i ddilyn beth oedd Duw yn dweud na beth oedd y wladwriaeth yn gweud, neu beth oedd bobl mewn awdurdod yn gweud. Gwrthod cydymffurfio, dyna yw'r anghydffurfiaeth. Cydymffurfio gyda yr hyn sydd yn cael ei fyny gan y bobl mewn grym. Dechreuodd anghydffurfiaeth yma yng Nghymru mewn cyfnod cythryblus tu hwnt. Dechreuodd yr annibynwyr yn y cyfnod cythryblus hwnnw. Yn ôl yn ystod y rhyfel cartref ac ati yn gwledydd Prydain. Mae'r rhyfel cartre yn cael ei galw yn rhyfel cartre Lloegr, ond nifer y pen, llawer mwy o Gymru wedi lladd yn y rhyfel cartre hwnnw nag o Saeson.
oherwydd fod y Cymru'n cael ei ystyried fel y gwrfa i fyddin y brenin. Beth bynnag, anghydffurfiaeth, ac i ni cael yn y Testament Newydd yn dyn ni. Anghydffurfiaeth, Pedr, anghydffurfiaeth Ioan, ac fi am adrodd rhan o'r hanes yni am Pedr ac Ioan, darllen rhan o'r hanes dylen ni ddweud, Pedr ac Ioan yn llyfr Actau yr Apostolion. Chi'n cofio yn y 3 ar 4 bennod yma'r hanesyn hwn, mae Pedr ac Ioan yn pregethu yn Nghyntedd y Deml ac yn gwella dyn yn y fan honno. Mae hynny'n creu cryn dipyn o argraff ar bobl oedd yn bresennol ar y pryd. Ac mae'n creu dipyn o sgandal hefyd, ac mae'r bobl mewn awdurdod a grym yn dechrau becso, bod nhw yn cael y dylanwad, a bod pobl yn ei dilyn nhw, ac maen nhw'n cael ei arestio oherwydd hynny, ac maen nhw'n cael ei dwyn i'r carchar. A drannodd maen nhw'n cael mynd o flaen y cyngor. A dyma'r cyngor yn gweud wrthyn nhw, nawr, chi ddim fod i wneud hyn. Chi ddim fod i bregethu yn enw Iesu. Nawr, dyma ymateb Pedr ac Ioan. Os ydych chi'n clywed mae rhyw hofrennydd yn mynd heibio yn awr. Ond gobeithio fydd yn hir. Dyma fel mae'r hanes yn cael ei adrodd yn y 4 bennod o lyfr Actau'r Apostolion. Beth a wnawn ni'r dynion hyn meddent aelodau'r cyngor hynny yw? Y bobl grymus, y bobl mewn awdurdod. Sôn am Pedr ac Ioan yma nhw. Oherwydd mae'n amlwg i bawb sy'n preswylio yn Jerusalem fod gwrth hynod wedi digwydd trwyddyn twy, ac ni allwn ni wadu hynny. Ond, rhag teulu'r peth ymhellach ymhlith y bobl, gadewch i ni rhybyddio nad ydynt i lefaru mwyach yn enw'r hwn wrth neb o gwbl. Gael wasant hwy i mewn, a gorchymyn nad oeddent i siarad na dysgu o gwbl yn enw Iesu. Dyna'r bobl mewn awdurdod, dyna'r bobl yn neud ffurfio'r gyfraith ac yn amddiffyn y gyfraith, ac maen nhw'n gweud wrtho Pedr ac Ioan, sdim hawl gyda chi, pidwch a gwneud hyn, mwyach. Ond atebodd Pedr ac Ioan hwy, aiwn iawn yng ngolwg Duw rando arnoch chi yn hytrach nag ar Dduw, barnwch chi. Ni allwn dewi a sôn am y pethau rydym wedi gweld a'i clywed. Ar ôl i rhybyddio ymhellach, gyllyngodd y llys hwy'n rhydd. A dyna chi ymateb glasurol yr anghydffurfiwr. Odw e'n iawn i ni i wrando arnoch chi, neu i wrando ar Dduw? Gwedwch chi. Pwy ddylen ni wrando arno? Ac mae'r anghydffurfiwr yn gweud ar hyd yr oesoedd fe ddylen ni wrando ar Dduw. Peidiwch â chydymffurfio ar byd hwn, meddai Paul, yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. Ond gadewch i Dduw eich traws ffurfio, drwy adnewyddu eich meddwl, a'ch galluogi i ganfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda, derbyniol a pherffeth yn ei olwg ef. Ie, anghydffurfwyr yn y diwylliant Iddewig, a drefn gwleidyddol Iddewig a Rhufeinig oedd y Cristnogion cynnar. Wedi iddyn nhw ymledu drwy'r ymerodraeth o'n nhw'n dal i fod yn anghydffurfwyr, ddim yn barod i wasanaethu, i blygu, a chydnabod arglwyddiaeth bydol o unrhyw fath
arnyn nhw a drostyn nhw. O'n nhw'n barod i fynd i'r arena i gael eu lladd yn ytrach na gwneud hynny ac fe a eithon nhw i'w Myfyrdod yn y canodd ac yn y milodd. Nawr, mae'r anghydffurfiwyr yma yng Nghymru yn perthyn i gyfnod ychydig yn ddiweddarach wrth gwrs. Dechrau, fel ni'n dweud, yn canol cyfnod y rhyfeloedd cartref ac ati. Ac maen nhw wedi gwneud cyfraniad aruthrol o fawr i fywyd Cymru. Bod pobl yn dueddol i ysgeluso yr anghydffurfiwyr erbyn hyn. Yn mynd ar ôl gwahanol gymdeithasau eraill, ond y capeli ac yn y blaen yn cael ei ystyried fel rhywbeth naill ochr ac amerthnasol, fel ni'n sôn amdano yn yr wythnos diwetha. Yn anffodus, dyna yw'r sefyllfa. Pan mae anghydffurfiwyr yw etifeddion diwylliant mwyaf grymus a grewyd ar dir Cymru, gan bobl Cymru eriod. Y diwylliant anghydffurfiol y ddaeth i fodolaeth, y gwerthoedd anghydffurfiol yn ath wahaniaethau aruthrol o fawr, nid yn unig yma yng Nghymru, ond y non-conformist conscience fel oedd yn cael ei alw yn Lloegr yn ogystal ac yn yr Alban ac ati. Y gwerthoedd yn cael ei cyflwyno gan bobl a'r eglwysi anghydffurfiol yn eu hanwesu nhw ac yn brwydro drostyn nhw. Dyna welon ni enghraifft erbyn cyfnod Henry Richard, brodor o Geredigion fan hyn yn dyfe, o Drigaron, a nath waith aruthrol y fawr. Oedd Henry Richard yn ystyried Cymru yn genedl anghydffurfiol, ac mi roedd yn dadlau dros y genedl anghydffurfiol hon, pan oedd yn Llundain yn sgrifennu i'r wasg, oedd e'n weinidog yn Llundain. Ac mi roedd pan daeth e'n ymgeisydd seneddol yn 1868, yn Merthyr Tydfil ac Aberdâr, mae fe'n sefyll dros anghydffurfiaeth Gymraeg. Ac oedd ei ddadl fawr oedd bod y diwylliant oedd yn bodoli ar y pryd yn deillio o'r anghydffurfiaeth hwnnw, a bod y gwerthoedd oedd yn cael ei fynegu yn werthoedd oedd yn perthyn i'r mudiad anghydffurfiol hwnnw. Ac mae yn ei anerchiad yn noson cyn yr etholiad yn 1868, pan gas ei ethol yn aelod seneddol dros Merthyr ac Aberdâr, mae yn datgan hynny. Mae e'n gwneud ei anerchiad i Paul, meddylwch am hyn nawr, ystyriwch hyn, yn y Gymraeg, ym Merthyr. Ac mae'r dorf oedd yn gwrando arno fe yn cymeradwyo ac yn gweiddi cefnogaeth iddo fe. Y cyfan yn Gymraeg y Merthyr, ac mae e'n datgan fel hyn. Na ni, medde fe, am yr anghydffurfiwyr, na ni yw cenedl y Cymru. Bach ormodiaeth yna, mae'n bosib. Odid oes ganddynt hawl i edliw i'r dyrned tiriog, breiniol, a hynny'n dawel ac yn gwrtes, ond eto i gyd yn glir ac yn gadarn. Na ni, nid chwychwi yw cenedl y Cymru. Na ni, nid chwychwi bia'r wlad hon. Dyna yw bwysles mawr. Ac mae'n mynd mlaen i ddweud rhaid gwarchod enaid cenedl, ei chymeriad a'i chydwybod, ac nid yw'r gwerthoedd hyn o eiddo Cymru erioed wedi cael neb i sefyll drostynt yn y Senedd. Cofiwch mae sefyll i fod yn eiddo seneddol oedd e. Hynny niwed enbyd i ni fel gwlad. Fe oedd yr anghydffurfiwr cyntaf i gael ei ethol fel eiddo seneddol yng Nghymru.
O blegyd cofiwch mai anghydffurfiaeth yw corff pennaf y genedl. A phob tro y cyflwynwyd mesurau yn y Senedd i hybu cyfiawnder iddynt hwy y mae'n dilyn mae mesurau oeddynt lles i Gymru gyfan. Ond eto i gyd, pleidleision ddieithriad yn erbyn y gwelliannau o'r fath a wnaeth pawb a etholwyd yn cynrychioli ni. Nid oedd gan yr aelodau hynny o Gymru ddim cydymdeimlad a'ch egwyddorion, dim balchder yn hanes eich cenedl, dim awydd i ddiogelu eich crefydd, eich bri, na'ch enw da. Dyna oedd y sefyllfa. Fe nath anghydffurfiaeth greu diwylliant gwleidyddol, a mae waddol yn dal gyda ni wrth gwrs, y radicaliaeth sy'n perthyn i Gymru, sydd yn gwneud i rhywfaint yn wahanol i brodyr y chwiorydd dros y ffin. Fe? Y radicaliaeth hon, yr anghydffurfiaeth, nath ddwyn y radicaliaeth hon i fodolaeth wedi sylfaenu egwyddorion yn y Beibl ac wedi datblygu i dealltwriaeth o'r Beibl i anwysu egwyddorion. A nath gydag amser, gyda help pobl eraill wrth gwrs, a chydweithrediad pobl eraill, a nath gydag amser esgor ar addysg crad i bob un. Esgor ar y wladwriaeth les oedd yn helpu pobl oedd mewn angen. Esgor ar y gwasanaeth iechyd, yr gydwybod anghydffurfiol a nath ddatblygu y pethau hyn ac yna fe dilynwyd lan gyda mudiadau fel y blaid lafur, y mudiad llafur ac yn y blaen arnyn nhw yn ddiweddarach. Y bobl cyntaf yn y mudiad llafur, pobl fel Cyr Hardy, anghydffurfiaeth oedden nhw. A mae rhaid i ni gofio hynny. A nid dweud y dyddiau hyn bod anghydffurfiaeth yn amerthnasol, bod y capeli ni yn amerthnasol. Am 150 o flynyddoedd yma yn Llandysul, mae Eglwys Seion wedi bod yn cyfrannu yn adeiladol, yn greadigol ac yn dal i wneud yn y fro hon. Aelodau'r Eglwys wedi bod yn bobl blaengar yn gwahanol elusennau a mudiadau sydd yn bodoli, gyda pethau diwylliannol sydd wedi datblygu yn y fro hon yn ogystal â gwleidyddiaeth ac yn ogystal â bob math o elusennau eraill yn y fro hon. Ac mae'n rhaid cofio hynny, ond mae ddim ffasiynol iawn y dyddiau hyn i chwarae lawr rôl yr anghydffurfiaeth ac mae hwnna'n trist dros ben. A gweud y gwir, mae yn trosedd yn erbyn y gwirionedd a ffordd mae hanes yn cael ei gyflwyno i bobl ifanc ac i blant. Gadewch i ni barhau gyfraniad yr anghydffurfiaeth sydd wedi sylfaenu i hagwedd ar storiau yn y Beibl fel yr un a ddarllenwyd gynnau, Pedr ac Iwan yn ger bron y llys. I ni yn gwrando ar Dduw ac nid arnoch chi. I ni fel Eglwys yma yn Seion yn ymdrechu i wrando ar Dduw ac ar gyfarwyddyd Duw yn Iesu Grist i ni. Gofynnwn am dy help i hynny barhau o Dduw. A gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen.